Fecha o meio, fecha o meio. Não pode, velho. Vai, Garçom! Vai, Vlad! Sobe, sobe! Meu Jesus! Fecha o meio, fecha o meio!